Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulime, kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Idi saan ang makakatawa ni Bacchus. Nakakulong itinalawa azo da Bacchus, buaya ken elepante. Inaldaw asarsarungkaran ida da Teddy ken Pedro tapno ikanda ida iti makan. Nadlaw ni Teddy at isigod ama nagkatawa a Bacchus ket addalaengen iti maysa asuli akasla masakit. Nagda nga amangan no masakit ni Bacchus. Takasapulan ngamin, adagiti ayop iti maysa azo, kat nasalun at da, gapo, taado ti tattao, amang sarsarungkar kadakwada. Iti maysa ngal daw, kat. Kasano nga deta, Pedro? Sana kayat ni Bacchus ti rumwari di kulungan na? Hey, wan nga ro, Teddy. Papasulin data no matay day tabakais. Ay, sigurado nga ikatenda ta dito, eh. Ay, awanon at ipagtrabahuan tan. Amangan mo't no, ada impakan mo adakas kan ko, ana. Awan. Ada aya impakpakan ko. Hala, obserbaran ta ti Bacchus. No saan lata sumaya aterik nana. Ibagatan ka dagiti busta. Nakitam ka ni dagiti adwa at tao, ngay may manan nagbuya kada tayo itay. Wan buaya, umad adwa talaga, dagiti fans tayo. Sikat tayon, elepante. Apay ngay ni Bacchus, manon nga aldaw anadlaw ko, asan arumrumwar, igay kulungan na. Apay nga ta. Amangan mo't no adda parikot na. Makaturturog laday ta. Bayam amaturog. Nga ta, awan nga ta, ti sakit na. Awan, nabanog la siguro. Naimbaga-bigat mo, Bacchus. Pumanaw ka man dito, si Kapilit. Apay nga gungat ka. Sigod mat nga umay kakangkantaan dito'y abinigat. Diyak kayat nga umay nagkanta-kantaan. Nag-uuyong kamat din. Pumanaw ka dito. No di mo kayat aparsakan ka. Pumanawak man lang. Nakauy-uyong. Awan matbasol ko kankwana. Dito yak mamlangan bukot ni elepante nga agdiso. Asino ti bagbagam anauyong bili. Ni Bacchus, nagapo ak igayan na. Nakanta ako ma. Ngam inong tanakitin. Panawak ka no. Anya, Apay nga takas taitan ni Bacchus. ay jak amo no apay anagbalbaliw. Managkat katawa pa idi. Ngam ita, nakaungungat matay. Tweet, tweet, tweet. Oray da kabe, saan ngimot ang maawatan no apay akala at anagbaliw ni Bacchus. Diyakon kaya't tiyo masidagkan kwa na. Manipo dita. Dituyak laangan bokot mo nga agdiso. Wanya, adda ka din nagbaliwan ni Bacchus? Isulat ta. Inikak pa itikanan na ngam kinaramutan na. Anya? Talaga naungutan ni Bacchus. Nay, apay nga ta. Adan samot sakit na. Panagkunam, pabasulan da tanga ta dagiti busta. Saan mo't kumaa? Saan adata tirumbang nga pabasulin da? Inakbisitahan ni Bacchus, iti kulungan na. Sige buaya, ta sumaruno akmat amang bisita kon ko na. Amwag man, no anya ti parikot na. Sige, tapno matulungan ta.
Saan narumbangag sakit ni Bakes? Ado ti tao amayat amang buyakan kuana. Sige, inkan, buhaya. Naimbagngal daw mo, Bakes. Kastamat kan ka, buaya. Masakit ka kadi. Saan, buaya? Anya ti marikrik nam. Apaya kayat mo tagkulkulong. Ngamin, sa anak ang makakatawa. Anya? Uray kayat ko ti agkatawa. Sa anak lata ang makakatawa. Ha? Diyak kayat sa anak ang makakatawa. Kayat kong agkatawa. Dakkel aparikot daytan o kasta. Mabalindak ka di at tulungan, buaya. Sige, Bakes. Ibagak ka dagiti kakadwa tayo dito iso. Dayta parikot ma. Pagsasaritaan men, no anya daramidan me. Pangaasyo, tatulungan da, buaya. Saan anormal kanya, asa anak ang makakatawa. O buhaya, anya ti parikot ni Bakes. Saan ka no ang makakatawa, elepante? Anya, Di na ka no amo no apayasan mata na makakatawa. unay mo't daytan anapasamak kin ni Bakes. Naskan natulungan tayo. Ngem kasanok ang matulungan tayo. Ibagata ka dagiti kakadwata, elepante. Tapag titinulungan tayo asulbaran, te parikot ni Bakes. Buhaya, Si kamot gayam, bilit. budno ka di tinadamak ko. Asaan ang makakatawa ni Bakes? Pudno, bilit. Uray pilitan na ti agkatawa. Saan lata makakatawa? Anya? Iso nga mangan no andam mo mawagas. Tapno matulungan tayo ni Bakes. Narikat dayta parikot na. Narigat at talaga. Itaak lang ang nakapuot iti kasta parikot. Kasano nga ta matulungan tayo ni Bakes? Di ka madanagan, buhaya. At panono ta, no kasano tayo ang matulungan ni Bakes. Mayak dito'y kulungam, Bakes. Takayat ka at tulungan. Inyat ti maitulong mo kanyak, elepante. Kayat ka apakatawaon. Kabaalam, apakatawa anak. Apay kit din asaan. Sige man, pakatawa anak man nga rod. Sige. Buya ti aramida ka. Agtamblingak. Naglaing kan. Daytoy pay. May salaang asaka tinakatakder. Ha? Naglaing ka at talaga. Saan kalatang agkatawa? Kaya't ko at talaga ti agkatawa. Ngam sa anak ang makakatawa. Ay, awadon. Dayjay laang ti amok apagkatawaam kuma. Apay nga tangamin, asa anak ang makakatawa. Jak ammo, no kasanuda ka amatulungan, Bakes. Si kamot ti sumaruno amang pakatawa kin ni Bakes, buaya. Barang mapakatawam. Sapay sa anak met nga rod analay ngagpakatawa. Uray siyak nga rod. Impagarup ko no nalaingak ngagpakatawa. Tamapakatawak dagiti tattao. Ngam mas daawak tadyak mapakatawa ni Bakes. Sige. Padasak lata pakatawaan ni Bakes, elepante. Sige, buaya.
Siyakmat timang pakatawakan ka, bakas. Sige, buhaya. Sapay ko ma, tama pakatawa na. Buya, anak, bakas. Hmm? Agsalsalakan samat. Nalaingak nga agsala, bakas. Nusak tagsala, agpalakpak ka nagkatawa dagiti tao. Angam, apay asa anak ang makakatawa. Anya, Jaklat ta makakatawa. Uray pilitak tibagi. anya ngay taramidan tayo no kasta. Awan ka din sa bali ang maibaon nyo. Amang pakatawa kanyak. Asino nga tangay? Nibilit ko maangam anya ngay timay tulong dayjay. Uray pa'y agkanta dito isang wanak. Sa anak lata ang makakatawa. Angam sige. Padasak, adamagan ka ni Bilit. No kayat na, tapakatawaan na kamat. Oh, anya nga iti pampanunutan. Diya kasasaad ni Bakis Manon nga aldaw nga diya kulungan ti ayan na. Mangan mat no pakananta. Saan mo't anak kapsot iti kunak? Panagkunak ket awan sakit na. Nung nga ibagatan kadagiti boss. Tapno niya. Tapno ikatendatan dito iso. Ikatendata nga ta. Wana. Bayam nga ditan. Basta mangmangan, awan pagdanagan ta. O anya, nagpaligi ka kadi, anang pakatawa ka ni Bakas? Saan, Bilit? Urayan niya taramidak. Jaklat na mapakatawa. Unay matdaytan buhaya. Amangan no kabal na mapakatawaan ni Bakas, Bilit. Ha? Siya? One. Anya ko mati maaramida. Tap nagkatawa ni Bakas. Nadamat ipakitam kan kwa na ha. Jakmat amo ti agtambli-tambling akas kan ka. Kanjak mat amo ti agsala. Basta ka di. Agtayabla ang ti kabalak nga ramidan. Jak mamati, no katawaan na ti panagtayap ko. Ay, talaga dakkel aparikot da itoy. Mabalin ka di apakatawa umot ni Bakis, Bilit. Ay na, elepante. Awana nakiti kabaalan amang pakatawa ka ni Bakas. Kasta ka di. Napanog ako, ngagtay-tayab. Mabalin ka di nga aginan na at biti tabukot mo. Nagatayo nga minti nagkapwakitay kat. Ang diso ako, dito'y bukot mo ha. Sige laong, Bilit. Nagkatawa ka. Bakikiak ngamin di tadot-dot mo. Makapakatawa talaga. Gusto ko na di pa nagkatawa, elepante. Makakatawa ka talaga. Ano kasta? Mabalin ko matngaron ama pakatawa ni Bakas. Babaeng ititot-tot ko. Ay, anya. Elepante, tulungan na. Sige. Awan at talagang tinamnamak nga agsublit ti panagkatawak iti napigsa. Saan ka ngagsao iti kasta, Bakis? May kami dito'y kinibilit, takayat da katulungan. Anya, Elepante, mga lakay titot-tot ko. Bilit. Bakas, agtugaw ka lang dita anya ti aramid nyo kanyak. Babaan da ito'y dot-dot ni Bilit. Kikyan ka akastoy. Ano? Nagkatawan, Bilit.
Na, makakatawa ak matlangan. Makakatawa ak launay. Podno ti kinunambilit. Kabailam apakatawaan ni Bakos. Sige pa. Ang katawan ni Bakas. Buwan, buhaya. Makakatawa akon, buaya. Ang kanila namin diyan. Bakas, papunday to'y dot-dot ko. Aray sak, may surod nagkatawa. Buhay siya. Agyaman na kada kayo. Agyaman na kada kayo agagayam ko. Tanapakatawa dyan. Babaan iti dot-dot ni Bilit a pinangkilitina ken ni Bakes. Nagsubli ti panagkatawa na. Dagiti gagayam ni Bakes ti makatulong ken kuana. Tapno may subli ti kinalaing na nga agkatawa. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.